La wuni la kɛnɛ tekɛ ta̱a̱diɛn bi mɛn bikɛ tekɛ ta̱a̱diɛn. So in anything mi dɔ̱ŋ tekɛ mi la kɛ wuni ci mɛn cikɛ rɔ̱diɛn la kua involve in. Mal mi gɔaa CK. What's up? Yeah. Guecɛ kɔn Nuɛri ci gua̱n jiäkni cɛ ben rɛydan. 'Cause cɛ cieŋ kɔn ti gɔw ti dɔ̱ŋ dee kɔn kɛ la̱t. Cɛ ci kɔn bath rɛy dumi diaal in kɔn dɔ̱ŋ, ti nɔŋ ti kɔn tin canɛ bath. Nɔnɔ. When we talk about music industry and music dan, kɔn cuɔt kɛ kɔn piny in every way. Duk diaal cuɔt kɛ kɔn piny kɛ kɛ. Nɔnɔ, mi canɛ wä guic kɔn kä South Sudan. Ci kɔn lɛl ŋot la citizen ni. Nɔnɔ. Ci kɔn ŋot la citizen ni kä South Sudan. Kä when we talk about music, tëëkɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti lat kɛ cië mani dan ti kɔ̱kiɛn, ti dɔ̱ŋ ci kɔn kɛ lat. Sometime cikɛ ran mi ci ran wä kä Jubɛ, cikɛ mëë cä wä kä Jubɛ kɛ 2020 ni. Mëë cä go̱r kɔ dɔ̱ŋ dee wä kä tour, dee music dee lɔ nyɔth, South Sudan. But cɛ tëë ti ŋuan which is lat kɛ connection, mi ti kɛ connection ni kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ jɛn ba i̱ kuth nhɔk kɔ bi wä kä TV ɔni. Guiɛ jɛ gat cuanɛ kɛ ŋi̱i̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p in jiɛn. Nɔnɔ. Rɛwdɛ, cɛ Kuoth ca la̱t a luac ɛlɔ̱ŋ. Ko cɛ dämandan ni Lul. Cɛ kɛn gua̱a̱th in dan dɔ̱ŋ, gua̱a̱th in dan cɛ wä thi̱n. Nɔnɔ. Nɛmɛ a good example. Ko cɛ gua̱n tɛ̈r cɛ jak kɔ bi rɔɔdɛ expose kärɔadɛ. Guiɛ jɛ, next time, kɔn duŋ mi la kɔn ran käm gua̱a̱tɛ. Mi rɔ̱diɛn dämandan ni kɔaŋ ci ram mi dɔ̱ŋ dee ran lɛ respond kä jɛ nyɔk. 'Cause ca wee mi buɔ cɔr, mi buɔth cɔr. Dee kɛn diaal wä pen rɛy kɔk. Again, mi wä kɔn go̱r wä nɛnɛ banɛ guɔ̱r duɔ̱ɔ̱p ci kɔaŋ wä kɛ jɛ banɛ cuɔth rɛy kɔk. But go̱o̱r nɛ jɛ ko̱o̱n nɛ mi cɛ te mi jiäk mi ci tuɔɔk banɛ step out. Banɛ ran banɛ jɛ luth ŋa̱ kɛ mɛ lɛ duŋ ci jɛn gua̱a̱r. So dee kɔn go̱o̱r ko̱o̱n nɛ that man nan ci wä cɛ yɔ̱ŋ kɛn yɔ̱ŋ, to be honest. Ŋäcɛ mɛ lɛl. 'Cause ji̱ ran ca wee kɛk mi gɔaa ni jɛn. Kä wel yi̱i̱r kä mi ŋuäny. Mi ŋuäny ɛ gɔaa. So it's better kɔ bi te kɛk mi gɔaa. Dhen ɣöö dɔ̱ŋ ba i̱ ŋäc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk. Nɔnɔ. Ti diaal a lat kɛ ti Gaa Jiök, Bentiu, ŋa̱ni, ti rɔ thil gua̱p bi kɛn kɔn naŋ thi̱n gat. So mi ji̱n gat Nuääri jiɛc rɔɔd kɔ bi lät kɛ kui̱ Nuääri. Go̱o̱r ɣöö bi lät kɛ kui̱ Nuääri. Go̱o̱r ɣöö mi ci ben nhiam bi gaat nɛy tin kɔn te jɔɔt bikɛ support. Inɔnɔ bi go̱o̱r kɔ bi cooperate kɛ nɛy tin ji̱ tin kɔn dɔ̱ŋ, te nhiam. But mi canɛ tekɛ problem ci kɔn dee go̱o̱r ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ, banɛ dɔl rɔɔd a rɛy rikä nɔmɔ. Again, ɛn, mi wä kɔn kä nyin Nuääri thar wut kɛ ca kɛ. Ki ci na cup thi̱n, ɛn ɛ ciek cɛ cup thi̱n. So nɔmɔ dee go̱r kɔn ɛn mi lat di wut mi dɔ̱diɛn jiäk. Mɛni ji̱n mi jɛn the same thing. Kɔn diaal ɛn cuŋ pua̱ny ni kɔn ti pua̱ny ni kɔn. Cuŋ pua̱ny diaal ti kɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛn cuɔ̱ŋ pua̱ny kuäth pua̱ny ram mɔ mɛni ji̱n tëëk ji̱. So bi go̱r kɔn ɛn ci mi tëëk ji̱ ci bi expose. Another thing, kɔn la wi̱dan ti kɔn ɛ dɔ̱ŋ mi ca concert, ca lɛli ba concert ba yar. So ni mɔ thilɛ gɔaa bɛ kɔn naŋ ti. Go̱rɛ jɛ kɔ mi ci gatdun. Time mɛ jɛn time dɔ̱ŋ dee ni step out, dee ni nuɔr dee ni jam. But mi kɔn panan mi kuan ila wee nyuɔth kɛ ciaŋ mi ci rɔɔd lot. Mi nyuɔth kɛ nɛy ciaŋ mi ci rɔɔd lot. That time ci nɛy wä kä Ethiopia. And then ci kɔŋ cɛ yio̱w cɛ kɛ jam. Cɛ na cɛ kɛ jur. Ca concert ca ben yar. And then kɛ kɛn kɔn i̱ dee kɔn dee cu di problem kä. Ci nɛy kuak tɔ̱ ci nɛy kɛ wä cu. So please, mi ji̱n wut cu go̱r kɔn nɛnɛ dɔ̱ŋ bi li̱w kɛ kui̱ wut kɛ mi dɔ̱diɛn. Kiɛ bi wut mi dɔ̱diɛn bi jiök nɛnɛ. I̱ wä lɛl nɛmɛ i̱ kɛ ɣöö ben ji̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ci cu go̱r kɔn nɛnɛ dɔ̱ŋ. Dee advice mɛ dee wä kä gat ma̱a̱ri tin kɔn dɔ̱ŋ ti kä Addis Ababa. Dämandan Lul Simon tëëkɛ ŋa̱r kɔn Sunday. Kɛ day 24. So kɛ day, I don't know, day 25 or day 24. So go̱o̱rɛ jɛ go̱o̱rɛ nɛ bia wä, bia Lul Simon bia wä support. So go̱o̱rɛ nɛnɛ bia lat kɛ nɔ nɛ ɛ mi ci nɛ mɛ cɛ te nɛnɛ. Bi na wä nyieny gua̱a̱ ŋa̱r kɛ bi ŋu te di̱i̱, bi ŋu te di̱i̱. So kɔn go̱o̱rɛ in tɛ luɔc. Tɛ lɔcdun ɛ jɛn go̱o̱nɛ mɔni kɔ bi lɔcdun bɛ tɛth. And that's the reason why la go̱o̱nɛ kä bakɛ music ni kɔ. Bi raan struggle kɔ bɛ dit bɛ record. Even if cäŋ cɛ video dɛ cɛ bi lɔŋ, bɛ audio dɛ bɛ lath kä YouTube kɔ bia nhɔk. Bia wä dony kɛ jɛ, bia kuɛn kun bia kɔ kuɔt kɛ jɛ. Another thing wëë kä promoters nɛy ti kɔn kua music nuɛri kua promote. So go̱o̱rɛ jɛ go̱o̱nɛ nɛ ca wä car ti bi ji̱n a to̱ŋ. Mi tëëkɛ gaat nuɛri ti ŋa̱c kɛ music. Jiɛc rɔɔdu bi invest kä kɛ. The same thing lat kɛ Nigeria ni. So la raan mi ci dämuɔɔr ci nɛn ki ci gat Nigeria kä ci nɛn bi rɔɔdu jiɛc. Bi support, bi invest. At the end of the day la naŋ ni Nigeria nhiam. Cɛ la naŋ ni rɔɔdɛ nhiam. But ɛn image ci kul te ji̱. Ku identity te ji̱ mɛn te ji̱ jɛn kucɛ lɛ represent ɔnɔ kä ku wee dun kucɛ lɛ represent. So instead dɔŋ bia nɔŋ nɔ bia juɔr wä kɛn bia kɔ promote, bia kɔ wee support kä ti gaat kun ti kɛn thin wä ni min. Ti kɔn kɛ panani ti ŋa̱c kɛ music. Mi cia invest kä kɛ dee kɛn mi gɔaa dee kɛn la den kɔ gɔɔ pekɛ dan cɛ wä pek thin bä wä pek thin. Bi ram mi dɔ̱diɛn bä lɛ wä ben bɛ lɛ bɛ leny bɛ lɛ wä nhiam. You know, bi ram mi dɔ̱diɛn bɛ lɛ wä ben. Kä tëë lɔcdɛ kɛ wut mi cɔl i̱ Kaŋ Jiɛcɛ kɛ mëëdan ëë cɛ lɛl. Nɔnɔ ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cikɛ ni diaal aŋɔk la kui̱c kɛɛl kɛn. La ram mi di̱i̱t la rɔ da nyuuthɛ. Ram mi di̱i̱t. So Kaŋ kɛ di̱t mi nan dɔ̱ŋ ci nyuuth kɔn guɔ̱ɔ̱r ku luth nɛy. Luth nɛy kä go̱rä bi wä kɛ wä nhiam bi ni ŋi̱eec kɛ ruac pɛli. Kɛnɛ cieŋ ti gɔw kɛ wä bakɛ kulɛ lɛn kä ji̱. The same to ram mi dɔ̱diɛn. Bi go̱r kɔn nɛnɛ kɔn irin kɔn dɔ̱ŋ ti kɔɔrun. Bia nɛ nyuɔth kɛ duɔ̱ɔ̱m gɔaa. Yɛn Nuääri cia nɛ pal kiɛɛr kɛ kɛ dee. Ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. And at the end of the day cɛ rɔɔdɛ min expose kä ruadɛ ni ɣöö latdɛ jɛ nɛnɛ. Yɛn ɛ rual di̱i̱t tuɔk kä social media ni tuɔk ɛn. Cɛ rɔɔdɛ expose kä ruadɛ kɛ ɣöö ci cuɔ̱ŋ cɛ jɔɔc. Ram mi kul la wä dɔl raan gua̱a̱r nan cɛ kul ti kɛ problem. Gua̱a̱r ci raan te riɛk bɛ rɔɔdɛ kul jiɛc bɛ kul enjoy. So min dɔ̱diɛn yɛn in kɔn dɔ̱ŋ la baŋ wee support ga go̱o̱r ɔ bia ri in kap cuɔ̱ŋ. Ɛn ɔ dɔ̱ŋ bi rɔ lɛlɛ ji̱n yam tuur ki bi la yin in ya ka bi lɛ cuɔ̱ŋ. Whenever mi ti ran kɛ problem ci bi nyɔŋ rɔ bi mëë ram mëë ca ci kɛ dɛn kɛ kɔn jɔr na mëë ca bi yam. Ci wä teni ji̱ wi̱c jiɛc rɔ kɛ nɛnɛ. Ɛ koko kɛ tuur in dee kɔn ka Addis Ababa ti ca yɛp kɛ ni kɛn kɛ ben post tɔn. Kä ta̱a̱ situation ta̱a̱ duel wal in that time. So ci Bulbul jɛ wä tekɛ problem jɛ teni ti wut ti against Bulbul ɛ Bulbul i̱ thilɛ mi jiäk mi ca lɛl kɛ ŋun. Inɔnɔ. Mɛ dɔ̱diɛn go̱o̱rɛ banɛ culture dan banɛ jɛ bä. Ci bi wa bi raar from nowhere kɛ ta̱a̱ dan ca iris kɛ jɛ cie muɔɔri kɛ thil kä. Bi bin yɔrɛ kä public. Nɛ mɔ thilɛ gua̱a̱th mi bɛ kɔn naŋ thi̱n, to be honest. Canɛ gaat canɛ kɛ ŋi̱i̱c, canɛ kɛ ŋi̱i̱c kɛ ciaŋ mi gɔaa. Nɔnɔ. So ɛn ta̱a̱ kɛ generation dee go̱ldɛ. So mi nhɔk kɛ music bɛ plus tin latdä. Bikɛ wä kɛ kɛɛl. Lul Simon tëëkɛ generation dee duŋ love song ni. So bikɛ wä kɛ Lul kɛɛl. Bravo Kiss tëëkɛ generation dee. Kɛ kɛn the same fans, si kɛ mëë ca lar ɛ wut mi cɔal i̱ Kaŋ Jiɛcɛ, we have the same fans. Pan kɔn kɛn kɛɛl tɔ̱. Whether lätdɛ ni traditional, lätdɛ ni modern music, lätdɛ ni hip hop, lätdɛ ni ŋu. Yeah, whenever cɛ ben kä problem dee kɔn luäk kɔn Nuɛri. Mi cɛ ben kä problem mi lat kɛ ni dee lat kɛ hip hop. Ɛn ran dee lɔcdɛ dee tɛth. And that's the reason why cɛ respond kɛ gar mi cɔal i̱ Kɔŋ musically. So mi cɛ ben kä love song dɔ̱ŋ ciɛn love song cɛn luäŋ 100%. 'Cause ɛn hip hop ri nɛ thin ko̱r. Whenever ji̱n hip hop artist ji̱ ram mi ŋɛɛny, hip hop cɛ ram mi buɔc cɛ go̱r. Go̱r ram mi kec lɔcdɛ. You know, no. And I stand for that 100%. Jek mi raar ruac hip hop Nuɛri cɛ li̱w kɛ guum, hip hop Nuɛri dee li̱w until can nɛ kɛ lan kä ruaadɛ. That's when bi hip hop Nuɛri bɛ li̱w. But mi ŋuɔ̱t alive, bä KC ba represent, bä Nyaŋ Jay ba represent, bä Triple Q ba represent. Bä gar ti kɔkiɛn nath mi tɔŋ ni bä kɛ represent. You know, legacy diɛn bɛ live within us. Ki the same way lɛl kɛ Junior Need. Sometimes dee ram jɛ nyɔ Junior Need la na la this, no. Jɛn spirit duŋ hip hop kɛ. Ni jɛn hip hop artist. Riet ku bikɛ la nyin ko̱o̱r kɛn diaal. Bikɛ ro̱o̱d yɛn ni diɛw mi ni ram mi dɔŋ thi̱i̱n ni yɛn bɛ wä gui̱n wä ŋa̱k mi ni lat ɛmɛ. Cause bi ruac within environment ni daan dɔŋ ti̱ti̱. Lar nɔmɔ lueŋ mi dɔŋ dee lueŋ ni yɛ kɛ jɛ kɔ. Kä ji̱ ran mi ci thiec, mi ci duɔ̱ɔ̱r, mi ci thiec. La Kuoth la kämɛ jɛ ji̱ jɛn kuɔl ɛ wä nɛnɛ thiecɛ kä ba ka̱m ji̱. Dɔ̱ŋ ɛ thiec kä ba lip ji̱. So ɣän kɛ dɛŋ mi cɛ bi mi cɛ thiec kä cɛ ji̱ ram bi tekɛ tɛr kɛ Gaa-jaak bi kɛ nɛnɛ wä ji̱ kɛn Gaa-jaak. You know, bɛ min thiecɛ bɛ lɛ wä ji̱ kua̱n dee. But ran ci go̱r kɔ ji̱n gan yuari bi go̱r bi nɔŋ ni ɣöö bi gan yuari bi bi daak kɛ ɛn Bentiu kɔn Bentiu ti nɛy nɛnɛ, ɛ kɔn Gaa-jiök ti nɛy nɛnɛ, ɛ kɔn Lɔw ti nɛy nɛnɛ, ɛ kɔn Pan-gak ti nɛy nɛnɛ. Kɛ bi kɔn bi kɔn kɔn. Dɔ̱ ran banɛ jal ɛn mi cɛ wä kä Bentiu ɛn gat Bentiu. Mi cɛ wä rɛy Lɔɔkä. That's my home. Dee jäl wäär kɛn cäŋ dee thilɛ ram dee ji̱. You know, mi cä wä rɛy Pan-gak, dee rɛy Pan-gak dee jäl. Mi cä wä rɛy Gaa-jiök, dee jäl a dhɔra ni mi. The same thing, mi cä wä rɛy Gaa-jaak, ciek mi ni diaal kuak a ɣɔs rɛy Gaa-jaak tɔŋ ni. Ɛn wut cɔal Koko, kan mi nɛn wun cɔal Nakɛr, ka rɛy Lɔɔkä kan mi nɛn, ka rɛy Bentiu kan mi nɛn. But tëëkɛ juɔ̱ɔ̱r ŋuan ni ca rɛy Gaa-jaak ca nɛn tɔŋ, mi tëë Nuäär ŋuan ni ca rɛy Gaa-jaak ca nɛn. But cua ni gaat cua kɛ ŋi̱i̱c kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ Nuäär kä ŋuan nɔmɔ jɛn thuɔ̱ŋ kɔn kä. Nuäär ɛ kɛl kɔn ni ti liŋ ro̱o̱dan kɛ thok kɛl dee kɔn wee tëë ɣöö kɛ kɔn Nuäär kä ŋuan. Nɔmɔ jɛn däk naan. Bi gat wee ɛn Nuäär Bentiu, ɛn Nuäär nɔmɔ bi gat muɔɔr. Bi wi̱c guic la ci Nuäär kɔn ruac kɔn kɛ thok kɛl. I'm very sure tëë Bentiu tëë wan mɛ tëë Lɔw ti te wan mɛ kä liɛŋ mɛ nan latdɛ kɛ thoŋ Nuäär. Ɛ thoŋ mi dee kɔn la proud kɛ jɛ. Thoŋ mi tekɛ melodies ti gɔw. Thoŋ mi tekɛ mi cɛ ben kä hip hop ɛ culture dan kɔn Nuäär. Mi wee kä traditional ni diaal lat kɛ traditional na jɛ liŋ dan na ŋa̱a̱ni. Nhɔk yɛn kɛ dɔɔny yɛn kɛ kä kɛ dil ca kɛn wal ci ciɛn. But kä dɔɔny yɛn kɛ nhɔk yɛn kɛ. So canɛ go̱r kɛ banɛ culture dan banɛ jɛ transform bi kɔn nɔ kä civilization ti na thi̱n. Wän cɛ ben kä hip hop, hip hop mi la kɛ ni problem ni kɛ. Ɛn jɛn jɛ wä kä stage thilɛ mi dee ben kä stage unless cɛ kɛn dil mi dancehall mi ku na move. But mi kɛn ni hip hop thilɛ ran ɛn ran dee a liɛn kɛ ji̱th. Yɛn kua la ram ti kɛ ji̱th a liɛn kä ram ti kɛ wäŋ a.